wan dirigo kakramkum dalam kama merigo tiga malero bandero di grup di plumura laju deh ke po cutuan putra dah gila ke campak ku po mati jalan bisa bak ronyo ku papia anak cederama ronyo na cederadu ku papi umu gadang cedaka anak patut jalan bisa katin lako hangkabi tu biru dua daging dikli cutuan putra kagak gila oma campak hotel itu di pingkom hotel itu mau puda anak tua bantu nak bungong mulu anak tua belum sudah tahun tunggu mati hatimu dah hingga ke teman udah ingat putra kerajaan besar laju dia nila ke dulu nyapanya dong dong ingat laju kerang aja besar kerajaan besar kau bubaga boleh ayah kau ni kalau abang malah raja abu kita tidak tu dah tengok tengok pokat dari muda oban diri tu malah ke dulu nak banyak tanglung di pupai le tu dinga betul bitu mak kena ke tulung dikun le langtong le raja buta wahai lembah dah tamat di arbo pantalon banyak tanglung di lok wow istana ya oh kedeu munigo pakan mak kamu aku kli wilayah jampu lalu dipung matanya ke dei wo bungong ke tau mata raja buta oban taretro ucung muliga cuman duda wadi dengar aku pohma wahai adu nana begele nyane poh malun hanya ura nyolun nyan kudang wali lama nyan benu dan pike adu bohangate ana wali gimalun nyuranya malun nyekudang wali belahma hai raja uta katurut laju bek kapur ro wonyo kekilok babe nyawa aku poh mate dalang bito bek puro ro raja uta wahai adu nyalaka ngate manun hayun beden poh mangalun wahai bapak mana pangate nute orai podu bintang timu uranya aku lawan apa ada muka sepuh kalawan saya yo manyakkah kalau jika di dia balahi bak ma ia tulung du kadi gitron barame bubung tiga dunia ditron pudu malun yo aku dampak yang daging ngambung raja buta di muka kau yang bintang digimu bungeta raja buta yang mata kau dengku ampun
kata ia mon kalage anu taga laju dirugam anagam botulinju diturun lang aju matanyan dera kajam kita beradi turut mengong mengeluh bandi lalu gudam itu muli goraya tame muli goraya oh bandi itu tame muli goraya bapo wajud kutira raja tua banggungin katingin muli goraya digok nyanyo matanya tubuh menggenta laju lelu oh yang tuan pura lekang bajaro kamu tumpuk urut lagi jadwa umpan kekedan makut lupa genya magam kaya gona yo matanya tu ke delaju nera udah ku lo ku purata dua uyuk purata keculo ule matanya langsung jebo punggung mentapo ulua Tinan ganyan lagi anu cuptek nye dengan debira sama raga. Hai raja buta kaja intat mak gede uga ampung. Kade mak tanggung ngan ayah gata lane yo ke macam mak tudak lah ko. Nuku lagi nyo nanti betul boh malah aduh kaja intan mah kedih nang roh bulawan anu agam metampe abe nyonya malah mak be ya mak anale mak na mek tapi mak pakai tapi mak mulia mak urangnya kuat nanyang bapa Raja bergetar di jale negeri udah bu hanya minta timu yang di kader lapor rata dua ban di kadan di jika dekem astagfirullahaladzim dikun tiga ban di kadan di jika dekem ne kau raja tua raja tua bang depu raja berkata katunan ala hayu beka polo lu bungkong kumbe orang yo tek kami aja guna buah Allah ayah lum nak jak pegawai bapa pun nak ada pegawai kamu bagah raja besar di dun uronyo ayah ku nak jak rantau hai ku tapi nu lo karingan pemahamannya ai nu kajak rantau ai bungong gedo raja besar rayo dak ini nu ni ba ayah bumuk tuah kamu sejahtera patut anu kajak rantau kajak merino idumia tiga rupa kadang tengok awak terudo kamat nenggro dengan raja ba uronyo ne puidin wae bodu bintang timu lon kuja rantau wae bapa jut hai anu menyo kajak rantau nyoba uronyo ne ubi kata nyopat henu tabo pudung ne simanya pait dan sakit di pudah bayar. Tamat dengar pudingnya nak ade, ba ule nak seraka. Nyopat henu nak nilam, ba uram nak tidang gila. Nyopat mukumet ikut tino demulu raja tua. Di ulangnya kerana uro di tron di umur kai mana. Menyeru udara henu titite ulaut, mate ungkot keba. Mate ungkot mese makanya to mege babadung kaya. Kacok henu kengon lanto, bungong gedo hai raja besar. Joli pudung mata ganyan kani niba ayah hanya putih sudah nan kagadu rakem adeca muyo mata ganyan dijaga le kude bala makutro dipuru bano ganyan nan raja gabuta Uma mapuidin lon kujaran doh bauronyo uma warung lamrima Allah ini be kajaran doh kaja intar wo liauronyo ma kaja intar ma unu kudenang ro bulan
Anu agam di lona ekuta para jabsa sedangkan kadi tino lagi nyodon gua dipteksa budam tingo te kalika uni mutua be nyong ma han ma kadi tepa ale ke pola ya kadi tepa kuno tidak di bapak onu tawa kagate onu Kema dengan dua pilih laju antara dua kakak kema kaja intat kude uga ampung kate mak tanggung onu ngan agata kampung nagan rumah kampung lalu ablang Napuju mengerang ayah agabe halahan abe Nyuk maalun nging ke ayah malalun pandang Kemaalun sayang ke ayah tangan alun negagate Obe dua-dua ni Kapilih laju ni dua Kapilih sabor nanti do kapilih kamu dan dua ni Kate kemak edah mak ke kampung Kate mak tanggung kerja besar